Hello and welcome. You're watching Next IAS. My name is Titiksha Pandey, and today we are going to talk about the Etur Nagaram Wildlife Sanctuary. There have been forest fires here, so let us quickly talk about this in detail and understand what exactly is the whole issue behind the forest fires. So, the latest news here is massive forest fires engulfed hundreds of hectares. बहुत ज़्यादा मैसिव एक फॉरेस्ट फायर हुई यहाँ पर और hundreds of hectares of land forests were engulfed in that, and it is located in Mulungu district of Telangana. ये जो wildlife sanctuary है that is located in the Mulungu district of Telangana. Please do remember this, becomes highly important for prelims. Raises concerns over, किस चीज़ के ऊपर concerns raise होते हैं? Biodiversity loss के ऊपर. बहुत सारे एनिमल्स रहते होंगे, वो कहाँ गए? Have they been dead or they ran off somewhere? So of course there is a biodiversity loss, habitat destruction. देखिए कुछ एनिमल्स का घर था, वो एरिया घर होगा तो डेफिनेटली हैबिटेट डिस्ट्रक्शन इज देयर. एयर पोल्यूशन, व्हेन देयर आर फॉरेस्ट फायर्स इट पोल्यूट्स द एयर, एंड कार्बन इमिशन अगेन वेयर बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट. एंड दिस, व्हाट डज दिस लीड टू? दिस लीड्स टू क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग. सो अभी मैं बहुत टाइम से सुन रही हूँ कि द वेदर इज़ वेरी अनसर्टेन, चाहे वो दिल्ली में हो चाहे वो कहीं भी हो इंडिया में, द वेदर इज़ वेरी अनसर्टेन राइट नाउ. व्हाट एग्जैक्टली इज द रीजन बिहाइंड दिस? क्लाइमेट चेंज. Sometimes there is global cooling, sometimes there is global warming, La Nina, El Nino, both the patterns have been disrupted. So a lot is going on in our climate, right? And that is all because of these carbon emissions, air pollutions, all these things that the humans are doing just for their own sake. They are, they're cutting trees, they're doing a lot of things. So we shouldn't be the ones complaining about all these, कि weather अच्छा नहीं है और ये सब नहीं है. Moving forward, let's talk about the highlights. Need for forest fire management strategies and अर्ली वार्निंग एंड कम्युनिटी पार्टिसिपेशन. देखिए फॉरेस्ट फायर मैनेजमेंट फैसिलिटीज डेफिनेटली होनी चाहिए, स्ट्रैटेजीज होनी चाहिए, कुछ कमिटीज बननी चाहिए, कोई टीम्स होनी चाहिए कि जैसे ही फॉरेस्ट फायर हो कुछ देयर शुड बी एन अलार्म और समथिंग इनसाइड द फॉरेस्ट दैट इफ समथिंग लाइक दिस हैपन्स इमीडिएट रिलीफ वहाँ पर मिल सके. बट बिकॉज दिस डिड नॉट हैपन, a large hundreds of hectares of forest was engulfed in this fire. Early warning and community participation should be there. Now this topic becomes highly relevant for GS papers 3 environment and disaster management as well. Moving forward, let's talk more about this wildlife sanctuary. So Etur Nagaram Wildlife Sanctuary is located near the tri-junction of Maharashtra, छत्तीसगढ़ एंड तेलंगाना. ट्राई जंक्शन होता है कि एक ऐसा एरिया जहाँ पे देयर इज अ जंक्शन ऑफ 3 पर्टिकुलर states or 3 particular places. That is a tri junction, Maharashtra, Chhattisgarh or Telangana. Now it was established in 1952, one of the oldest centuries in the region. यहाँ पे region में one of the oldest centuries है ये. And इसके अंदर जो rivers हैं वो है गोदावरी rivers flows through it and Dayam Vagu divides the sanctuary. So Dayam Vagu is a river जो divide करती है sanctuary को और गोदावरी river इसके अंदर flow करती है. Cultural sites भी हैं इसके अंदर जो है Samakka Saralamma temple inside sanctuary. So there is this temple which is culturally very rich. So that is also there inside the sanctuary. Moving forward, let's talk about the geography and the vegetation of the sanctuary. टेरेन की अगर हम बात करें तो undulating landscape है यहाँ की और steep to gentle slopes west to east. Okay, the forest type is tropical dry deciduous forest, and the flora that can be found here are teak, bamboo, madhuka, which is mahua, and terminalia species, and it is very important, significant for the central Indian forest ecosystem continuity. Central Indian forest के ecosystem की continuity के लिए बहुत ही ज़्यादा important wildlife sanctuary है ये. Moving forward, let's talk about the fauna and कंजर्वेशन इंपॉर्टेंस. तो फौना जो पे आपको यहाँ पे दिख जाएंगे, मिल जाएंगे, दैट इज टाइगर, लेपर्ड, पैंथर, वुल्फ, वाइल्ड डॉग्स, जैकल, स्लॉथ बियर, हर्बीवोर्स आर आल्सो देयर, सांभर, स्पॉटेड डियर, नीलगाय, चिंकारा, फोर हॉर्न्ड एंटेलोप एंड गौर. Now, what are the conservation importance? See, it becomes highly important because it is a biodiversity hotspot in Deccan region. Deccan region का एक biodiversity hotspot है ये, and it supports predator prey dynamics. जो predator prey dynamics होते हैं उसको support करता है, and
थ्रेट्स जो इस पे हैं वो है अगेन जैसे कि हम बात कर रहे हैं फॉरेस्ट फायर्स एक बहुत बड़ा थ्रेट है इस सेंचुरी को, एंड हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन एंड ह्यूमन इंटरफेरेंस. Okay, so we have talked about the whole century in detail. Now let's talk about MCQ for revision. So this wildlife sanctuary, where is it located? A. Odisha, B. Telangana, C. Andhra Pradesh, D. Chhattisgarh. Whichever option you feel is the right one, do let me know in the comment section below, A, B, C or D. And that is it for today. I will see you in another video. Until then, bye bye. Take care.